17 tarik May salmari Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadurni thwimani sal. 79 death anniversary ni salo Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phasingtwi Botolani Maharaja Bir Bikramni simalwngo bono muitu khlaijakha. Simalwngo khum bogwi diyaiwi khulumwi borom rijakha, muitu khlaijakha. Bubagra Bir Bikramno tini bini thwimani salo muitu khlaithani o bini simalwngo, Botolani simalwngo thangwi manjagwi kha TTAADC ni CEM borom gwnang Runel Debbarma, kwcham CEM eba MDC Purna Chandra Jamatia, tongkha MDC Utpal Debbarma, MDC James Debbarma, TWF ni President Monihar Debbarma tei Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni Shibani Debbarma no khobwi kubuni adong manjakha. Botolani Maharaja Bir Bikramni simalwngo khoroksa khoroksa khe khum bogwi khulumwi borom riwi bini thwimani salo bono tini muitu khlaijakha. Tinini hai sal 17 May 1947 no chini Tripura hani Maharaja, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwimani. Abono rwksawi no chwng tini Maharaja Bir Bikram ni simalwngo phaiwi chini borom gwnang CEM, former CEM tei chini MDC sok joto chwng oro phaiwi chwng Maharaj no muitu khlaiwi Maharaj ni simalwngo khumrok boklaikha. Tei oro 1 minute chwng siring siring khe bo tonglaikha. Tangwi hinkhe chini Maharaj, Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jebhabe chini Tiprasarokni bagwi tongnani bagwi je chwngno thai kwlang thangmani tei chwngno o hao chini siklarokno, chwrairokno porinani bagwi je education bo Tripura hani kwrwng kwrwng jagao kwlangwi thangma bai bono chwng thwi thangmani pore bo bono chwng hambai riwi kul paiya. Haini bagwi tini 79th bini death anniversary o chwng bono muitu khlaiwi no tini oro Bottola o chini Maharaja rokni simalwngo phaiwi chwng tini khum boklaikha. Tripura ni lukurokno chwng omono koinani muchungo chini Maharaj rokno chwng muitu khlainani nango. Tangwi hinkhe o ha chini Maharaj rok chwngno protect khaiwi chini chwngno tongthaini bagwi oroni nobar watwi ha no use khai chwng tini aswk jora sokphaikha. Tei phainai salo chwng teibo chini Maharaj rokni o bongni je khlai kwlangmani samungrokno chwng muitu khlainani banta tei khlaijak ya bara samungrokno tabuk chini Maharaja bortoman chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya chini Bubagrani bisingtwibo chwng Tripura ni Tiprasarokno bahai khe protection. Mai tini chini Bubagra Bir Bikram ni 79th thwimani death anniversary, hingke chwng oro phailaijak chini Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phaising bisi brum brum no khlai phaio, taklaibo phaikha, karon Maharaja Bir Bikram Welfare Society naio chini Bubagrani mungno pura Tripura o pirnani bagwi agini siming chaitok khaimani tabuk suk jora chaitogwino tongo, bwskango bo je society wngkho sak pari sak chaitoknai, hingke tini belai kha tongthogo o wngkoni bisingo bo tamhnai kha dukhoni bisingo bo, karon chini kwtal TTAADC o je hapang khamani pore chini CEM sir phaikha tei ex CEM tei minister sir Biswaketu, hingke nini tei MDC chini TWF ni president song phai thangjak, hwnkhe amo bagwi belai kha tongthokha. Chini bubagrano hamjakmani nukjago. Hwnkhe bubagra Bir Bikram ni o simlang tini ni simingya chwng obono chaituklai tonglaimani bolong tini ni simingya obo bisi brum brum no obo hai khe clean kha khai ma phaio ekdom properly clean je obono naithok khai tonnani aswk nini samani kunu phano khaya oroni MC rok. Hinkhe tabuk bwskang jora CM sir bai salaiwi obono nailaikha je bwskango birthday to kaham khe khainai plus mayor bai bo malai kok salainai hinwi karon chwng rok samani to kuno aswk jora wngya, waisa to khlaikha je obono smart city ni under o kwlai hwnwi samung khaina hwnwi samung bo chengkha, kintu kuni kwcharo teisa haino hai samung bondo khai rwjakha. Hoito ang uansugo oroni rang rino onyo digi divert khai gana hwnwi, karon yang nar obo twini yang nar, twini ayang naro hwnkhe no pura tongthothok khai park khaiwi yang bai ayang laina se bridge rok khlaiwi hino kwbangma tongthothok khai ri rwkha, sanja wngkha khe borok kwbangma aro berai lai hwnkhe obono hai tamni maya tongnai ba. Kintu obono khlaiya, hwnkhe oboni ortho ang uansukma hwnkhe kaisano je obono chini Tripura hao tongnairokni bwskango tubui tisana muchungjakya. Phatar haktoro chwng nugo kwbangma nini chini Mahatma Gandhi thwi thanai hindi o Bharat hani bagwi kwrwi kwlangnairokni bagwi je babe bongni cremation ground naithok khe tonojago, chini obo tonojakya. Chini bubagra bo kintu bongni slai kom hwnwi ya. Bongni slai tamni borok bai baksa chini bubagra bo o hani bagra tongmani, o hani bagwi bo je khlai kwlangmani, obo no naithok khe tonnani nango hwnwi ang kha chungo, kintu tonojakya. To bwskang jorao haino hai naithai chwng bahai khe thansa khaiwi obono naithok khe park khai wngwi twlangman. Borok joto tuk khaya sak chwng obono yakaya ma khainai obo, jeska phano ma khainai obo naithok khe wngkunani bagwi chwng abo MC o pressure khlainai. Hinkhe amsukno sana muchungo, bwskang jora birthday to phai tongo, birthday ni dino simingya bini thwimani salo phano oro phaiwi ekbar phainai thangjabaidi. O bwskangni lamarok agi je poristiti tongmani belai chaya tongmani, kintu chwng tini oro o nini media team hindi, nini oroni Agartala o luku tongnai jara hamjaknai bubagrano phaiwi oro aswk khe chwng samung khlai laikha, jar phole o tini o anytime phaidi tobo o jaga bubagra Bir Bikram ni amsa jora le berai thangwi mano, agi o phai manya. Hingkhe amoni bagwi jotono haidi, je bubagrano hamjaknai pal baksa khe bwskangni birthday no ekdom naithok khe khlai laiwi obono clean khlainai ekdom kaham khe tonnani bagwi chwng teisa chaitok lainai. Waisa chaitokma bai kuno dino success wngmaya, je wngya sak chwng chaitok lai thanglainai joto lukunwi thani obono koimung. Hambai.